Сыгъдӕгдзинад бирӕты цӕсты кӕй нал ахады, уый та бӕрӕг уыдзӕн нӕ дарддӕры ӕрмӕгӕй. Цӕвиттон, ӕнӕрхъуыды адӕймӕгтӕ сӕ бырӕттӕ хъӕутӕ ӕмӕ горӕтты алы рӕтты калынц. Сӕ фӕстӕ бафснайӕн бон нӕ, фӕлӕ ма дӕр, ӕвӕццӕгӕн, не сфаг уыдаид. Афтӕмӕй бырондоны обӕуттӕ адӕмӕн сӕхи сӕртӕ акалдысты. Аххосджын та уӕвгӕ аргӕ дӕр нал скӕндзынӕ. Ӕфсӕйнаг куыстуӕттӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ не змӕлынц ӕви адӕймаг фӕстӕмӕ цӕрӕгоймӕ фӕндагыл ӕрлӕууыд. Зын зӕгъӕн у, фӕлӕ уал нӕ уацхӕсджыты къорд уӕддӕр бакуыста йыл. Фыццаг бакастӕй дӕр адӕймаг уайтагъд бамбары, ай тынг стыр бырондон кӕй у, уый. Ныридӕгӕн ахӕм уавӕры сты Ногиры алыварс фӕзуӕттӕ. Бынӕттон Стыр Ныхасы уӕнгтӕ куыд зӕгъынц, сӕвзӕрд уавӕры ӕрмӕст адӕм аххосджын не сты. Цӕрджытӕ бырӕттӕ аласынӕн кӕй баххуырсынц, уыцы машинӕты шофырты нӕ фӕнды йӕ акалынмӕ цӕуын. Бырондон кӕм ӕрбынат кодта, уый дӕр сӕм тынг дард ран кӕсы. Ласӕггаг сын кӕй бафыстой, уый та сӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ айрох вӕййы. Ногиры цур ссардтой ног фӕзуат ӕмӕ сӕхицӕн зын нӕ кӕнгӕйӕ уырдӕм ласынц сӕ бырӕттӕ ӕмӕ сӕ акалынц. Мусор кӕдӕм ласынц машинӕтӕ, уым ӕхца фидын хъӕуы. Уыдон товартӕ Архонский фӕндагыл фӕзилынц, ӕмӕ дӕлӕ нӕ уӕлмӕрды цурмӕ бадавынц сӕ машинӕтӕ, уым сӕ фӕхъил кӕнынц. Техникӕ нӕм нӕй, зонут йӕхӕдӕг фадӕттӕ дӕр нӕй. Тракторты йедтӕ сӕмӕ баххуырстам, фӕархайӕм, фӕкурӕм алкӕмӕй дӕр. Ну, нӕ бон сӕ уыйбӕрц архайӕм, мӕнӕ администрациимӕ иумӕ. Бынӕттон администрацийы кусджытӕн уавӕр ӕнӕзонгӕ нӕу, архайынц йӕ аивыныл. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй бырондон ссыгъдӕг кӕнынц, фӕлӕ та цыбыр рӕстӕгмӕ цы уыд, уымӕй фӕфылдӕр вӕййы. Цӕмӕй бырӕттӕ мачи ласа, уый тыххӕй рахастой фӕндаг сыхгӕныны уынаффӕ, фӕлӕ уый уавӕр нӕ аивта. Цӕрджытӕ уӕзласӕн машинӕты шофыртӕ сыгъдӕгдзинадыл дзургӕ сӕ бырӕттӕ ласынц, быроны обӕуттӕ стырдӕр кӕнынц. Это даже не проблема, это уже катастрофа. Ацы хъуыддаг хуымӕтӕг дзуринаг дӕр нал ис схонӕн, стыр бӕллӕх дзы рауад. Хъӕуы йӕ аиуварс кӕныныл бакусын. Нырма уазал у, фӕлӕ куыддӕр фӕхъарм уа, афтӕ ӕнӕмӕнг райдайдзыстӕм ӕфснайӕн куыстытӕ. Фӕхъармдӕр, ӕвӕццӕгӕн ныр райдайдзысты сыгъдӕг кӕнын куыстытӕ. Бынӕттон администрацийы разамынд ӕмӕ специалисттӕ зӕгъынц, бырондоны цур рад хастой, адӕмимӕ кодтой ӕмбарынгӕнӕн куыст, фӕлӕ ницы аивта. Бынӕттон хиуынаффӕйады органты минӕвӕртты хъуыдымӕ гӕсгӕ хъуыддаг алыг кӕнӕн ис, закъоны домӕнтӕ фӕкарздӕр кӕнгӕйӕ. Закъонхалджытӕ иварӕй нӕ тӕрсынц. Ӕмӕ ма иу фиппаинаг, нырма уал хъӕуы цӕрджытӕ ӕмӕ машинӕты шофыртӕ сӕ зивӕджы аххосӕй сӕ бырон калынц хъӕумӕ хӕстӕг ран. Фӕлӕ куы фӕхъарм уа ӕмӕ тӕф кӕнын куы райдайа, бырондоны фӕзуат куы фестырдӕр уа ӕмӕ цӕрджыты тыхсын кӕнын куы райдайа, уӕд та цыма аххосджын сӕхӕдӕг кӕй сты, уый бамбардзысты ӕви сӕ ӕндӕр ран агурдзысты. Пелиты Сабинӕ, Джиоты Николас, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.